O dara, nwng tini tamni bagwi ma ringmani tini? Karon hwnkhe ani sori onek bosor dhori hamya wng tongkha. Ani kidney o pathor ni bagwi. Hwnkhe pathor ni bagwi ang swkang khe kisa misa twrwk twrwk him tongma mani. Takhe ang himmani bisina kwlai thangkha pura. Aboni bagwi ang lukurok thani kisa chubachu naiwi hwnwi mano hwnjakha ta. Nini omo sori omo hai hamya kwlaimani bwswk bosor rok wngkha na? Emne 8 bosor running choli tongo. 8 bosor running choli tongo na. Hwnkhe tabuk swk jora tei nono kebo kaisa chini Tiprasa rokni phano wngkha, jekono political ni borok rok nono naja naiphaikha kebo? Na, kebo naiphiya kebo. Tabuk swk jora tei kebo naiphiya kho to na. Omo bo Bidhan Sabha o kwlai? Omo 27 Kalyanpur. 27 Kalyanpur. Pinaki ni area na. Hwnkhe lukurokno nwng chubachu sanmani. Abo tabuk lukurok to nono chubachu khlainai. Chubachu khlainani chwngbo bisas khaio. Aboni bisingtwi nini je sorini bobo hai bisingo bwswk doriya balokmani nini sorini bising rogo bobo hai wngwi tong kisa abono swbai sukrubwi sai khwnarima kisa. Ani sori o tabuk bo mane bisma sao. Hwnkhe mo yakung jemon bormaya hai mane tisai maya, yakung khim maya wng ta. Hwnkhe achugwi kisa misa mano. Hwnkhe ang bwsai him khai thangmaliya. Obo hai thangkha ta. Obo hai rokowi tongmangno bwswk bisi rok wngkha na, kutul maya wngmangno? Rokowi emne khe bisi khe pare ho ang mo hai wngma khai. Mo hai wngmani dhoro na 3-4 mas moto. 3-4 mas moto kutul maya ta na. Hwnkhe bohogo le doctor rogo nada naijakha, tamo rok sa doctor rok report? Naijakha, Agartala rogo naijakha. Ang emne baire rogo thangman jeba chini Tripura o no kisa misa khano bahai hai wngkha hinwi naijakha, bolte borok ang bo CT scan rok khaidi hinwi khaikha. CT scan khaimani yagulo borok kidney duno side pathor. Hwnkhe pathor emon je kwbang, abo operation khainani kunu motom kwrwi hinwi sao borok. Mane o doctor sao je bini jora twi bo manya bo, nwng baire rogo thang naijagwi mankhe ba sao. Khaimano na haima tongo, ari hai. Baire rogo thangwi naijak khe wngkha ta na. Hwnkhe abo borok soi soi pathor no, abo haino ta nini soi soi pathor. Kwbangma chikon chikon bo tongo, kotor bo tongo, abo duno dige bobono khaina, bobono khaiya, abo hai. Hwnkhe tabuk lukurokno tamo bobo hai kok kwcharnani muchung? Abono lukurokno ang aswkno sana muchungo je ani bagwi kisa ano chuba baidi, ano kidney pathor operation mane jesa khe phano ano kisa khlainani bagwi ano kisa chuba baidi. Nini nukhungo le sabo sabo rok tong? Ani nukhungo ani cherai khoroknwi, ani ama tei ani bihik. Hwnkhe ani bihik bo bui hai khwnanai bo ya, khunju khwnaya, samung bo khaimaya aswk. Hwnkhe ani ama bo bwrwichwk wng thangkha, bo bwrwichwk bwchwk bwchwk khaisinai. Agi ang ani nukhungo ang se salok tongmani, takhe ang se mwchang thangkha, bahai khe choli sinai ang. Abono lukurok, kha gwnang lukurokno ang kowina muchungo je, jesa khe phano ano chubana bagwi. Nini sinimung rigri dara? Ani sinimung khe ani bumung Akhil Debbarma, sinimung Purbo Chebi hinjago. Purbo Chebi. Nana, tamni bagwi tini oro ma ringmani? Ang norokno ringmani khe mwnai, ani bwsano ang naimang, naimang, naimang no. 8 bosor jora naikha, hwnkhe bo waisa kwlaio, waisa bwsao khai tangmang, tangmang no, takhe bisna bimung boi wng thangkha. Hwnkhe ang GB jora tei doctor paisugwi naiwi phaimani, doctor tei kaisa simi naiwi maliya, 12ta o khulukna hinwi aro khe bobo osoijo wngkha, him maliya, bwsai maliya hwnkhe, hindi naijakliya twi sidi. Hwnkhe ang le si bo siya, hwnkhe bini bai kaisa logi tongo, hwnkhe aroni o wngkha nurse dais rok no twlangwi hwnkhe borok bo sopregwi naimang, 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 bobo osoijo wngkha hwnkhe, thari thangsinai nogo hinwi twi phaikha hwnkhe, bui bamwi nogo tisai riphaikha, tisai riphaikhe dopsa bo aswk bwsa khai maliya. Hwnkhe aboni pore ang bono mo tamkhe hamnai, tamkhe hamnai hwnkhe ang uja tisawi kisa nai naimani. Hwnkhe obo bo, bobo hino je mwswk nangano, kintu hamridi, nwng hamrikhe ang bo rinai hinwi. Ego naimang naimang no ang bono bwsa rimaya, ani bwsani bagwi ang o takhuk bukhuk rokno, ma ba rokno jotono saijo khaiwi eko san horwi naiwi jago ta ang. Ang every Kwrwi, ang bo mokol nukya hwnkhe, ani hamjwk bo khwnaya hwnkhe. Jete bo chini kunu kha kwrwi kha ta chwng. Jete bo chwng nok khibiwi thwikhe ba thwisinai, thangkhe ba thangsinai. Kunu obostha kwrwi kha ta khai. Tei bwsai bo gari accident wngwi thwi thangmani abo bo case rwo hinwi ri ri khe le tei khaibo rinai kwrwi kha. Nini ration card, Aadhaar card jotono hwnkhe bui hino ano. Nono wngkha bido bata riwano nini manwi tudi hwnkhe ang ri maya. Hwnkhe abo bo ang sai maya, hwnkhe ani bwsa se kwlai thangkha, ani bwsa se kisa sijaknai bole thanai ba. Hwnkhe abo bo ani bwsa se bwchai manliya, ano khai rinai bo kwrwi kha. Hwnkhe abono ang tabuk lukurokno bo hino ang bwtwi khe udar wngnai, ang tamo khe udar wngnai, ani bwsano ang bwtwi khe himwi simi pha mansi tun. Bono ang nainani bagwi ang saijo rok sanjao nongno, amtwi hwnwi ang nungo ta. Ang kunu khomota kwrwi kha tabuk khai. Nana khe nini chwraini rugi le bobo hai wng? Ani chwraini rugi khe pathor hinwi wngmang, wngmang, wngmang hwnkhe bo abo bo ang doctor saimaya bo jaga bo twlang thangkha. Twlangwi thangkha logi thangna khe mano tei jaga khai siya do ang. Hwnkhe bini logi himo baphuru himma koto kisa kisa. Tei abo jemon bag hai khe soper ma tongo khe ang bo bono sopre, bo bo ano sopre o khai chwng himlaio. Hwnkhe twlang thangkhai o doctor sao, "Nono operation khainai to khainai nini, nini khai phano success khai maya." Hwnkhe no ang bo tension wngwi lik sa leng thangkha. Hwnkhe ani bwsa taisa hor 12ta o gari reserve khai twlangwi ano nairi atinglai tongjak kha ta chwng. Hwnkhe atwi khe nairi akhoi twi phaikha hwnkhe. Abo jemon lengwi tehe sisai phaiwi teisa bono ang naisigo, bo ano naisigo wnglai tongkha chwng. Aswk borokni ani biyal ta. Jete bo ang o bisingo kwlai tongkha. Hwnkhe ani bwsaini jaga no tongwi tongwi mani no agi khai. Aro musuk sikok borok butharlaikha hwnkhe a jaga se khibi phaikhai to ang to tai jaga painani khomota kwrwi. Hwnkhe ang adi hani deso no thangsino kamla kasta khaibo chwng taisa mano ani oro khe kamla kasta bo mano. Hwnwi ang oro phaiwi iko tongphaikha 10-15 bosor wngkha ani oro phaimani. Hwnkhe atwi khe tong tongkhe bwsa mwtwi thangkha. Hwnkhe bono naimang, bono naimang no ang bo, ang le kunu si siya hwnkha. Nwng oro achuk tong, nwng ang oro achuk tong mankha. Nwng oro bwchai tong kha, tei khe bwsao ang kunu sijaya. Mwnaisong ang kuta phan sai manjajaya ta. O bwsa masani asa khai tongo se ano. Oh, Thakur Bhagwan tamo bo khaina ani bwsano. Ang abono kukkaino uansugo. Ang hino, tobo o kisa pha, o bazar khaisa rw tani bwsa, ang maya phuru kha, ang to bazar bo khaina rwngya bwle. Ang le mase ma himya hwnkha. Hwnkhe bo bazar khainai khe nini belma kwrwi bang siya, moso kwrwi bo siya, boni bazar thangkhai bazar. Hwnkhe ta kha ani kwlai khwna bwla poja, hwnkhe ang miya ani bwsajwkno hwno, norok naiphaina, naiphaina, ano kuta phang kwrwi. Hwnkhe ma ang twi phaiyano, bo moso tubo, belma tubo khai bwkrajwk bwkrano phunuk twlang phai. Hwnkhe o swkang khai ani baino sahoro, "Bai, ang to bazar hat bo mwchaliya, ang thangwi bo paina bo rwngya, khaina bo rwngya." Hwnkhe ani bai hwnkha, ang rohorano. Hwnkhe ani bai bwsarok tonwi rikha. Abtwi khe cholima jaga, hwnkhe ang ta udar khaimaya ani bwsano rang puisa kwrwi kha mwnai. Iya khe to, o, ang borok naharo bondon. Hwnkhe abono khaio, suo, khaio, suo, bono naio. Tobo se ang hamri maliya, hwnkhe o baire khe ang rohormaya, ani khomota kwrwi wngwi. Hwnkhe Silchar jora tei ang patok naikha. Hwnkhe abo bo, o buino twlang twlangwi thangwi, buino naharwi charwi ma tongo ta ang. O bihik bwsano ang ma chario ta. Bo to bwsai to thangkha, ang to ma charinai. Atwi khaiwi ani bwsano ang udar da khaimani hwnmani khaimaya. Ta khe kwrwi kha, kwrwi kha, kwrwi kha, kwrwi kha, bimung kwrwi kha, soi kwrwi kha, ta khe sabo khoksa phano. Amswk khaiwi hwnkhe ang. O ani busuk kaisano sahor, o mwnaisong ano banchi ribai sida, ang le kunu buddhi kwrwi kha ta khe. Ano sai sai phano, takhuk bukhuk rok, ma rok, sa rok, bai rok, bandor rok thaina ano nai ri sida, ang le tala tei kwrwi kha. Hini ang nono nuhun jao tamo nai atwi kha ani kok kha. Nong oroni MLA rok le phaina da naiphikha norokno? Ore MLA amala sichi si ang MLA amala. Ang kutam si siya, kutam si siya, bo nang sabo to. Norokno kebo phano phai naiphiya kho da tabuk? Naiphiya, naiphiya. O neta hini chongjanai. Oi, wngkho de. Phaidi. Ani aro. Hingkhe ang sabo ta. Nano kisa sai sai jo nai ridi. Ba. Au, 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 khai tong hino. Bini nogo bo tabuk wngkho. Buphani bojong chari tongo, bini somoi kolok ya ta. Phai hwnwi. Phaio daily phaima khe phai. Atwi ya ta. Obostha. Wng tong ja ta ang. Nana nini sinimung kisa di. Tamo no? Nini sinimung, nini bumung kisa di. O, ani bumung khe Krishnopati Debbarma. Omo para hwnkhe? Para hwnkhe Bidyamohan Thakur para. Purbo Chebri.